For more than a century, the national bicycle racing teams of Great Britain have been the laughing ʻUa riro te pupu taʻahi pereʻoʻo tātaʻahi nō te fenua Peretāne ei faʻaʻoʻoraʻa nā te tāʻatiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi nō te ao nei. Tino roa atu, ʻua roaʻa noa i te mau taʻata taʻahi pereʻoʻo Peretāne, hōʻē anaʻe fetiʻa ʻauro i roto i te roaraʻa 100 matahiti, i roto i te tataʻuraʻa tūʻaro nō te ao nei. E ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-roa-hia atu ā rātou, i roto i te tataʻuraʻa faufaʻa roa nō te taʻahiraʻa pereʻoʻo, ʻoia hoʻi te faʻaʻatiraʻa rohirohi i Farāni nō e toru hepetoma. ʻAita hōʻē taʻata taʻahi Peretāne i upoʻotiʻa noa aʻe i roto i te roaraʻa 110 matahiti. Nō te ʻino o te roʻo o te mau taʻata taʻahi pereʻoʻo Peretāne, ʻua pātoʻi te hōʻē taʻata hāmani pereʻoʻo tātaʻahi tuiroʻo e hoʻo i te mau pereʻoʻo tātaʻahi i te mau Peretāne, nō tōna riʻariʻa ʻia ʻino te roʻo i rohipūaihia mai e te tete a muri noa atu. E noa atu te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa rahi i roto i te mau rāveʻa ʻāpī paʻari e i te mau parau faʻanahoraʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa, ʻaita roa atu hōʻē nūmera. ʻAita hōʻē aʻe. Mai te reira e tae roa atu i te matahiti 2003, ʻa tupu ai te hōʻē tauiraʻa naʻinaʻi i tāuʻa-ʻore-hia, ʻo tei tupu e ʻo tei faʻataui roa i te ʻaveiʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Peretāne. Nā te reira tauiraʻa i roto i te reni arataʻi i heheu atoʻa mai i te hōʻē parau tumu mure ʻore, mā te ʻāpeʻehia i te hōʻē fafauraʻa nō niʻa i tā tātou tītauraʻa tāmau e te taʻa ʻore nō te oraraʻa tāhuti nei, nō te haʻamaitaʻi ia tātou iho. Nō reira, e aha ïa tei tupu? ʻO te nehenehe e faʻaʻohipa i roto i tā tātou tautoʻoraʻa tātaʻitahi ʻia riro ei mau tamāhine, mau tamaroa maitaʻi atu ā nā te Atua. I te matahiti 2003, ʻua tihepuhia te hōʻē taʻata ʻo Dave Brailsford e ʻoa. Taʻa ʻē atu i te mau taʻata faʻaineine nā mua atu i tāmata i te mau faʻanahoraʻa māere i te pō, ʻua fafau ʻo Brailsford e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻo tāna i parau te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāpī naʻinaʻi. ʻOia hoʻi, te faʻaʻohiparaʻa ïa i te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e rave. Tei roto atoʻa te mau nūmera tāmau, te hiʻoraʻa i te mau nūmera faufaʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te mau ārairaʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻapāpū i te mau paruparu taʻa ʻē. Mai te reira atoʻa te mea tā Heremana i parau i roto i te puta a Moromona ʻia haere mā te haʻapaʻo maitaʻi. Tē haʻapāpū atoʻa nei Pauro nō te mana nō te haʻapaʻoraʻa ʻāmui ʻa pāpaʻi ai ʻoia. E ʻua ʻite tātou ē tē faʻatupu nei te mau mea atoʻa i te maitaʻi nō te feiā e hinaʻaro i te Atua. Nā roto i te hōʻē hiʻoraʻa ʻano e nō te taʻatoʻaraʻa e ʻape ia tātou i te herepata o te tūtonuraʻa i niʻa noa i te fifi mau ʻaore rā e hara pāpū, e nehenehe e fārereihia. ʻUa parau Brailsford, te parau tumu atoʻa nō roto mai ïa i te manaʻo ē, mai te mea ē, e tāpūpū ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e manaʻo, ʻa tere noa ai ʻoutou e haʻamaitaʻi ai i te reira tātou i te 1 i niʻa i te 100, e rahi ïa ʻoutou mai te mea e ʻāmui ʻoutou i te reira. E au ē, e tūʻati maitaʻi tāna rāveʻa i tā te Fatu, ʻo tei haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou i te faufaʻa o te 1 i niʻa i te 100. ʻOia mau, ʻua haʻapiʻi mai ʻoia i te ʻevanelia e mea tītauhia ʻia ʻimi, e ʻia tauturu ʻia faʻaora i te feiā navaʻi ʻore. E aha rā ïa te tupu, mai te mea e faʻaʻohipa tātou i te parau tumu, i te piti o te parau tumu o te ʻevanelia, te tātarahapa? Nō reira, eʻita tātou e riri noa i te ʻāhauhau o te ʻāhauhau, e te haʻaparuparu i rotopū i te hara e te tātarahaparaʻa. E aha ïa? Mai te mea ē, e faʻaiti tā tātou reni arataʻi i tō tātou manaʻo, mai tā tātou atoʻa i faʻarahi. ʻA feruri i te reira mai te iti huru. ʻEiaha e tāmata i te haʻamaitaʻi roa i te mau mea ʻaita nō niʻa ia ʻoutou iho. E mai te mea ē tē tāmata ra ʻoutou i te rave i te hōʻē mea iti i te taime hōʻē, e hiʻoraʻa, e aha te tupu mai te mea, i roto i tō ʻoutou hiʻoraʻa ʻāpī nō niʻa i tō ʻoutou huru oraraʻa, ʻua ʻite rā ʻoutou ē, ʻaita ʻoutou i taiʻo i te puta a Moromona i te mau mahana atoʻa. ʻAita ʻoutou e tāmata nei i te haere nā roto i nā ʻapi e 536 i roto i te hōʻē pō. E aha te mea e tupu mai te mea e fafau ʻoutou e taiʻo 1 noa i niʻa i te 100, ʻaore rā e pae ʻapi, ʻaore rā te tahi atu nūmera, ʻo tā ʻoutou e manaʻo ra e manuia i roto i tō ʻoutou huru i teie mahana? Muri iho, e tiʻa ia ʻoutou ʻia taiʻo, ʻia feruri, e ʻia nā niʻa iho i te mau tuhaʻa naʻinaʻi. Hou ʻoutou ʻa ʻite ai i te reira, e rave e haʻamaitaʻihia ia ʻoutou nā roto i te puta i tiʻa roa aʻe i niʻa i te fenua nei. E nehenehe ānei te haʻapūairaʻa i te peu mā e riro ra te tāmau i roto i tō tātou oraraʻa, ei ʻēʻa nō te upoʻotiʻa i niʻa i te mau paruparu fifi roa aʻe o tō tātou oraraʻa? E nehenehe ānei tā te hōʻē taʻata ʻino e riro ei ʻohipa? Tē parau ra te taʻata pāpaʻi puta maitaʻi a James Clear ē, tē tuʻu nei te reni arataʻi i te nūmera i roto i tā mātou fānaʻoraʻa. Tē parau ra ʻoia ē, ʻua riro te mau peu ei ʻāpī nō te haʻamaitaʻiraʻa iāna iho. Mai te mea, e 1 noa i niʻa i te 100 o te mau mea maitaʻi aʻe e nehenehe e roaʻa ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa, i te hopeʻa o te matahiti, e riro ia ʻoutou e 37 aʻe taime i te maitaʻi aʻe. I te tahi pae, mai te mea e ʻino roa ʻoutou nā niʻa i te 1 i niʻa i te 100 i te mau mahana atoʻa, e faʻaitihia ïa te ʻaravihi i te hopeʻaraʻa o te matahiti. Nō reira, eʻita ïa tātou e māere i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te anotau, tē tāparu nei te Fatu ia tātou ʻia haere ai i roto i te hōʻē ʻohipa mai teie te huru. ʻA haere i mua, ʻeiaha rā ʻia haere i muri. Truly, they were onto the eternal principle of line upon line, precept upon precept, here a little and there a little. ʻĀrohi, e mau taeaʻe, e mau tuahine, e ʻa haere ā, ʻa haere ā, e tae noa atu i te taime e upoʻotiʻa ai i reira. Tē fāriʻi nei Elder J. Richard Clark ʻa haʻapiʻi ai ē, e peu tahito tā tātou pāʻatoʻa ʻia ʻōfati, e ʻia haʻamau i te mau peu ʻāpī. E mea pāpū ē, e tītauhia te hōʻē taime roa nō te haʻamaitaʻi i tō tātou huru, e eʻita paha tātou e tae mai i reira i roto i te oraraʻa. Terā rā, e tiʻa i te manuiaraʻa ʻia faʻaitoitohia nā roto i te mau tautoʻoraʻa, e te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi, e tae roa atu i te taime e tāpae ai tātou i tā tātou fā. ʻUa haʻamata te mau haʻamaitaʻiraʻa naʻinaʻi iā Basford, nā roto i te tahi mau mātini mai te tuhaʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, te mau ʻahu, te mau hiʻoraʻa nō te haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻaita rā tāna ʻohipa i faʻaea i reira. ʻUa tāmau noa rātou i te ʻimi i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i te mau vāhi haʻapaʻo-ʻore-hia, e te mau manaʻo-ʻore-hia, mai te māʻa, te taʻotoraʻa, e tae noa atu i te mau taʻa-ʻē-raʻa o te pereʻoʻo taʻataʻahi. I roto i te roaraʻa o te tau, ʻua putuputu te mau haʻamaitaʻiraʻa haʻihaʻi, e rave rahi atu ā nō te hōroʻa mai i te mau faʻahopeʻaraʻa māere, te tupu vitiviti aʻe i tā te hōʻē noa aʻe taʻata e manaʻo ra. ʻOia mau, tei niʻa rātou i te parau tumu mure ʻore i roto i te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaue nā niʻa iho i te faʻaue, te aʻo nā niʻa iho i te aʻo, te tahi vāhi iti i ʻō nei, te tahi vāhi iti i ʻō, i te tahi vāhi iti. E mea maitaʻi ānei ʻoe nō ʻoe, e mea maitaʻi ānei nō ʻoe? ʻUa faʻaʻohipa maitaʻihia e 99 i niʻa i te 100, ʻua pāpū iāʻu ē, e tupu mai hoʻi. Terā rā, hōʻē noa rāveʻa nō teie reni arataʻi nō te mea, hoʻi ē, e mea iti roa te ʻohipa ʻāmui nō tātou, e tiʻa ia, ʻia vai te tautoʻoraʻa tāmau i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai te tautoʻoraʻa tāmau i te mau mahana atoʻa. E mea pāpū ē, e ʻere paha tātou i te mea maitaʻi roa. E tiʻa rā ia tātou, ʻia faʻaoti pāpū, ʻia faʻaʻoromaʻi, e ʻia tāmau noa. Mai te mea e rave tātou mā te tāmau i te reira, e hōpoi mai ia te mau utuʻa maitaʻi nō te parau tiʻarahi aʻe, e te ʻoaʻoa, e te hau tā ʻoutou e ʻimi ra i niʻa i te tātarahapa. E ʻere te tātarahapa i te ʻohipa nō te hōʻē noa taime, e ʻohipa tau maoro rā. E tāviri te reira nō te ʻoaʻoa, e te manaʻo hau. Nō e tītauhia i te haʻamataraʻa o te faʻaroʻo i te haʻihaʻi noa ia. E mai te mea e nehenehe tā tātou e faʻatāhōʻē i te huru huero tinapi, e nehenehe atoʻa tātou e tīaʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa manaʻo-ʻore-hia, e te taʻa ʻē i roto i tō tātou oraraʻa, e te ʻoaʻoa tātaʻitahi ʻia peʻe atu. ʻOia, i roto i tō tātou iho hiʻoraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou. Noa atu ē, e mea faufaʻa te mau tauiraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, ʻa haʻamata naʻinaʻi noa. E parau mau iho ā rā, mai te mea e teimaha ʻaore rā e riri ʻoutou i te tātarahapa. ʻA haʻamanaʻo noa ē, eʻita teie faʻanahoraʻa e ravehia i te mau taime atoʻa i roto i te hōʻē parau pāruru ʻahu. Teie rā, mai te mea e vai ʻāueue ʻore noa tātou i roto i tā tātou faʻaotiraʻa ʻia manuia tāmau noa i taua ʻāpī ra, ʻo vai te faʻaʻoromaʻi i tō tātou ʻoto, e hōpoi mau ia Pītopo e ʻia fāriu ʻoiʻoi ʻē atu i te mau raveraʻa. Teie rā, mai tā Elder David A. Bednar i haʻapiʻi mai, te mau haʻamaitaʻiraʻa pae vārua haʻihaʻi e te tāmau e te haere i mua o te mau taʻahiraʻa ia tā te Fatu e hinaʻaro ʻia rave tātou. ʻUa navaʻihia te reira. Nō reira, e mea tano ānei teie reni arataʻi nō te tātarahapa e nō te tauiraʻa mau? I roto ānei te haʻapāpūraʻa i te taʻahiraʻa ʻia parauhia? Mai te mea e hinaʻaro ʻoutou ʻia haʻapāpū ē ʻua ravaʻi te fāito o te 1 i niʻa i te 100 i te mau mahana atoʻa, ʻa feruri i te ʻohipa tei tupu i niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi Peretāne i roto i te 20 matahiti i maʻiri aʻenei, i te haʻamauraʻa i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa upoʻotiʻa te mau taʻata taʻahi pereʻoʻo taʻataʻahi nō Peretāne i te faʻaʻatiraʻa rahi nā Farāni e hitu taime. E i te puʻe tau mahanahana i maʻiri aʻenei i te haʻutiraʻa rahi nō Tokyo, ʻua rē te mau Peretāne i te 70 ʻauro i roto i te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi hau atu i te tahi atu mau fenua. Terā rā hau atu te ʻārio e ʻaore rā te ʻauro, tā tātou fafauraʻa faufaʻa rahi i niʻa i te ʻēʻa nō e tae atu ai i te ora mure ʻore, maori rā e upoʻotiʻa tātou i roto i te Mesia. I muri iho, ʻa hiʻo i te tahi atu ā, ʻa ʻimi i te tahi atu mau tātaʻiraʻa naʻinaʻi o te nehenehe e hōroʻa mai ia ʻoutou i te ʻoaʻoa marū nō te taui i te maitaʻi aʻe. ʻA haʻamanaʻo ē, ʻua faʻaʻohipa noa ʻo Tāvita i te hōʻē ʻōfaʻi naʻinaʻi nō te pūpū i te hōʻē ʻōfaʻi rahi tei ʻore i vī i te manaʻo. Terā rā, e maha atu ā ʻōfaʻi i tāna rima. ʻUa tauihia te ʻino e te hopeʻa mure ʻore, ʻo Arama tamaiti, e te ʻāueueraʻa fenua, te fāraʻa mai te hōʻē merahi, e te moeari e toru mahana te maoro. Terā rā, te mea tē taui roa i te haʻutiraʻa nōna, ʻo te hōʻē ia manaʻo ʻōhie e te faʻahiahia, te haʻamanaʻoraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa o tōna metua tāne nō niʻa i te mau maitaʻi faʻaora o Iesu Mesia. Nā mua, ʻua haere noa rā mai te aroha i te aroha, e tae noa atu i te taime ʻoia i fāriʻi ai i te ʻīraʻa. ʻO ʻoia tē ʻite i te taime e topa ai te hōʻē manu, ʻo tē faʻatumu nei i niʻa i te minuti e te mau taime faufaʻa o tō tātou oraraʻa e ʻo tē ineine i teie nei nō te tauturu ia tātou i roto i tā tātou ʻimiraʻa i tā tātou 100 i niʻa i te 100 o te ʻāmuiraʻa. E te mau parau mau, e mea nā roto ia i te mau mea iti haʻihaʻi, e ʻoia, 1 noa i niʻa i te 100 e nehenehe ai e faʻatupu i te mau mea rarahi. ʻIa ʻite pāpū tātou ē, mai te mea e faʻatere tātou i te mau huira nō te rave i te mau haʻamaitaʻiraʻa faufaʻa ʻore, mai tā te papeʻeraʻa moʻa e haʻapāpū mai ia tātou, e upoʻotiʻa mai. E mea pāpū, te upoʻotiʻaraʻa hopeʻa, e 100 i niʻa i te 100, hope noa atu ā tō tātou itoito, nā